No bro koko tye matek tutwal i kom wan co ki tung bot mon ni dong ciling pe dong tye ka nen kita con ciling moni ma giweko con me cam ki nganga gini pe dong tye ka nen ka dong tye ka nen ci tye ka tono atona i wi meja tutwal Meno nok mo. Eh, no koko tye bot gi mon mon ni nen calo gwok wa nongo okeno mukene woko. In igamo iye ningo? Aha, kong mukwongo an ni ogwang me kawa. Lapenyi ni lapeny aber. Koko mon bedo tye ke kakare pien ni tene ni wel jami tye matek mukato akare. En kit anane laworo mono bugamo waco eno ni ni kit ma nongo imiyo kede con iteni kadi ki weke level eni mogo dok dako nongo tidi donyo kede cuk goyo bajet tingo jami matitidi mo. Ki dong wan co omyero ibuk wiya wek dok pe dako obed ka koko tutwal i kom in. Mitte ni omyero iyelle atir kare i kin dano luwoti inong gin mo bene wek odi dok pe dok obed ngo ka yenge tutwal en ki lakodi lok ki cene. Ki dong gamente bene omyero onen lok me wel jami-ni kit ma wel jami tye kwede lamal tutwal-li kong gamente onen yo me odwok jami meno i piny ki dano. Kadi an awaci ni lumegiwa ma dong tungcel bene tye monwa i yo mukene-ni, kadi kono dong waleggi ni kong pi dwe adek mo bicakke diki-ni, kono dong gin aye dok kong gukwany lok man me keto cente i wi meja, gin aye dong kong gutim, co kong oywe. In ibiwaco ni ngo calo laco? Mon meno ma mege tye nene kumeno. Keketi ni tye kumeno. Pe timme. Tek. Eni tye pi en. En wek ki niang kin kero pa in laco ni iromo gwoko gang en aye tye ki dako kumano. Man myero in omiyo itim gin eno pe dako mo otim. Mo dako mo dako tugi nongo ni ene laco ma romo gwoka. Kumeno. Romo konye. Ento pe ni dako idok owek bajet o. No. En pe gire romo bedo winye wu i kin wun aryo i otwu wun ki cwari. Ka gwok in dako iyelle Migi dok titimo maber, iromo teno kor laco pi kare moni. Just mere tam ma cek kumeno pi lumegina ma gineno kumeno. Tam macek tutwal en bot lumegiwa eni, ka gwok ngat ma tye nongo ni cenene pe tye kite con. Alokaloka tye. Alokaloka tye, ento alokaloka marac-ci. Marac eni. Itamo ni imiye tam nining i lok man me bedo i ot? Lumegina, ka ni an amiyo tam itgi, alego gudi cwinygi. Jamine weng tye ki karene, pe bedo rom, yubbe. Lung ki cer tye i kwo. Di cwinyi ka itye i cer, lung bubino mol mot bene. Neno na atye ka kany ka wa mi me tam it omegina me tyeko man. Tyeko. Aha, bali pe. Pwoyo matek. En aye nini ka in iweko abwor ca alip apar gini pe cobo bajet ci dong nongo eno in pe imiyo gin mo madit ento nongo kun ngo in itye timo keroni so in imiyo kite dong in inongo kwede ka ononge madit Miyo bene. Ka dong bene pe, pe dok omyero icit akwoni pien ni preca tye gang. Kit ma in inongo kwede, in laco bene ingeyo angeya ni dano gangi omyero ocam. Omyero ited wii, ento omyero ited wii i yo matir. So, koko pa mon-ni gibolo ineno ma tere peke. An mega gira pud pe okok bota. Ento mukene bene winyo koko i kom co mukene-ni. Inongo ni. Pe dong aromo winyo koko pa dako pa lawota bene. En eno. An mega gira pud pe okok bota. Ni a kono me imiyo ni kono remo nyo nining pud pe okok anongo gire pud bota pe rac tutwal. Nongo tammi tye ningo tutwale kita pinye tek Dano mak tutwal. tic matek, tic matek yiny ki Rwot Lubanga wek dwong ci giyabbi. Kumeno. Yiny ento iyiny i yo mada. Yo mada. Yo mada pe dok omyero dok iyiny i yo marac ci nongo pe ber. So tute ni olo to ka be imito olo to gin mo tute ki diro weng ni olo to myero inong ento ni inong i yo maber. Angeyo ni megi pud pe okok. Be pire pe tek tutwal me winyo koko pa dako pa lawoti. Ento ka calo imi tam bot lumegiwa, pien mon adano-ni bene lumegiwa, kumeno go? Kumeno. Eyo. Ka ni imi tam bot lumegiwa-ni, ka ingeyo ni laco tye ka yelle matek, itamo ni gin myero gubed nining ki cwiny ango gang kunu? Tam ka ni an ami bot lamera mo keken nyo bot lumegiwa ni, nge laco ma in itye kwede i ot-ti. Lacona-ni timo ngo? Cwara-ni level-le tye nining? So, Ti ki level kit ma en tye kwede pien ka in itye calo ki cwari tye lapur ngat moni cware tye loya so ka ineno dako pa ngat moni ca ma nongo en tye loya ni otuci ki moni in cwari lapur pe romo waco ni aneno pa ngati kikelo gin eni bota bene kel gin eni aa kodi tam gin ngo wabed kwede pe i cwinywa. Apwoyo matek. Apwoyi bene. Eyo.